Sekretáriu Jerál Arte Marsiais Persaudaraan Setia Hati Terate PSHT, Pedro Aparício, husu Prezidente Repúblika atu rezolve kampu traballu ba membru arte marsiais no arte rituais sira hotu, hodi hamenus konflitu iha rai-laran. Sekretáriu Jerál Arte Marsiais Persaudaraan Setia Hati Terate, PSHT, Pedro Aparício hato'o asuntu ne'e iha ámbitu diálogu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ho arte marsiais no arte rituais sira iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, segunda-feira, loron 3 fulan Outubru tinan ne'e. Ne'ebé ami husu ba iha Prezidente, ami husu mós kona-ba kampu de traballu ne'e Estadu rezolve, ami líder arte marsiais, ami esforsu para bele rezolve mós problema sira ne'ebé ki'ikoan-ki'ikoan ne'e. Tanba atu hatete dehan problema entre arte marsiais no rituais, problema ho estruturál ne'e la iha. Tanba ida-ne'e, ha'u durante ne'e, iha tempu ne'ebé naruk, ha'u hanesan servisu hanesan advogadu, maibé ha'u mós servisu, ha'u iha parte vida loroloron, ajuda iha PSHT, hanesan sekretáriu jerál. Iha buat barak mak ha'u haree husi iha ne'ebá, katak ita-nia juventude sira ne'ebé mak envolve arte marsiais ou arte rituais iha rai ida-ne'e ne'e, kuaze lideransa barak ne'e hatún sira tebetebes. Hanesan dehan sira-ne'e idéntiku buat ida ne'ebé mak la di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ita tenke muda, i ha'u orgullu, apresia ho señór prezidente nia liafuan ohin dehan atu halo nusá joven sira labele despreza sira, labele diskrimina. Ha'u hanoin ida-ne'e liafuan ida ne'ebé bele lori matak malirin ba ami para bele ajuda mós ami para ami mós bele ko'alia iha ba iha ami-nia membru sira. Entretantu, organizasaun PSHT, KORKA no Kera Sakti esforsu no organiza an hamutuk ho Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu hodi hamenus konflitu hotu. Prezidente Ikatan Kera Sakti IKS, Silvestre Sufa mós dehan, problema sira iha terrenu dala barak tanba problema privadu, sempre akuza fali hanesan problema arte marsiais. Dala ruma problema boot ne'ebé maka ami hasoru iha IKS PT Kera Sakti maka problema kona-ba violénsia. Violénsia kuandu bainhira akontese, mezmu problema ne'e halai ba pesoa partikulár, maibé sempre hanaran ba arte marsiais. Problema rai, problema tanba dansa iha festa, problema et cetera, et cetera, ba pesoál refere, sempre hanaran ba pe katak problema arte marsiais. I dala balun problema ó-nia ferik-oan mós mai hato'o ba arte marsiais. Ita dala ruma ami la komprende oinsá atu bele halo separasaun ba problema ne'ebé maka akontese iha membru sira. Ha'u hanoin ida-ne'e mak sempre ami to'o agora daudaun ami sente. Foin daudaun akontese problema balu ne'e, relasaun ho kazu kona-ba veteranus nian ka ema tama malu iha Baucau ne'ebá, balun iha Lospalos ne'ebá. Ne'e kestaun seluk, la'ós arte marsiais. Balun to'o send foto mai dehan ne'e ita-boot nia membrus. Mas ha'u hatete ne'e la treinu ne'e. Ema problema rai, ita-boot sira kestiona ba problema iha Kera Sakti ne'e, oinsá mak bele ita define problema ida ne'ebé mak la'ós problema arte marsiais. Nia mós rekoñese ho kampu servisu ba juventude sira bele hamenus violénsia. Nia mós husu Prezidente Repúblika atu habelar programa Peace Corps iha territóriu laran. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.